Selamat petang. Hari itu kita pun program Ambang Merdeka dekat Pulau Kerak. Kita bersama Tuan Presiden kita. Masih banyak Abang Awang dah tenggelamnya pun sikit rotek apa boleh buat lah. So kita nangga kawan-kawan kita yang datang pakai layar ID layar satu layar HP. Enggak ya? Tuh chip ada Hamdan kita. Baik deh chip. Oke nggak? Oke chip. Oke ya. Ini kita orang baru juga. So macam ni pengalaman angin-angin dari tu dek. Oke yo. Heng-heng ah. Grand Walker. Nama tu. Baru dari Padang Amit. Ah? Dia nak tu. Saya. Ada. Dan masih jadi sana kita pada tentu. Abang Awang di Melati, well terikat di sana untuk kita nyambut Abang Merdeka esok hari. Jadi mangkok punya kawannya sengaja dekat tempat Joel pembula kita tu Sidel kita boncing dia dapat limo penengah dan kita kayu ada bingo tadi mau lut tahu kambing Adi berdoa hadir. Okey, salam kaca. Tok mengikut nama tu Mota. Tok Mota pun Tok Ohai, Tok Madihi, Daryl, Caesar, apa lagi oh? Adi paling besar, nyakit puja. Aduh tak lain-lain tu ayam je lah beri. Tio. Anak paling kurus Tio pun. Kira asyik datang malam tu, sorry lah kami orang makan. Terpaksa. Merdeka. Cipitan ada juga TI nun saring-saring bakal nun jadi masuk dia. Hari itu hari kedua kita di Pulau Kerak. Ya, itu kambing. Salah kambing. Awang. Dan hari itu kita melakukan nasi goreng kon masak boleh. Kita pun tenda baru, Chef Ryan. Ngatuk kita habiskan penutup kita pada hari itu. Tengah nolong ikut Zul yang sibuk-sibuk Tok Caesar santang suput. So kita akan ambil gambar untuk hari last day untuk kita bertapak dekat Pulau Kerak. So dekat-dekat masih banyak Tok. So apapun terima kasih yang datang. So kita pergi gambar lah untuk tutup program berkayak untuk kucing kayak angler. Semangat kita Haji lagi Joel Matlan Penamis Kami Nungguan Dibuk kita ngangkat Oh hai Kat Neguzu Karaya